Ağaçların çok yukarısında Fısıltı adında bir bulut yaşıyordu. Çok sessiz bir buluttu. Bir kelebeğin kanadından bile daha sessizdi. Fısıltı, aşağıdaki ormanın sırlarını dinlemeyi çok severdi. Her sabah Fısıltı en uzun ağaçların üzerinde süzülürdü. Kuşların şarkılarını ve yaprakların hışırtısını dinlerdi. Rüzgarın dallar arasında fısıldadığı tüm sırları biliyordu. Güneşli bir öğleden sonra Fısıltı minik bir ses duydu. "Yardım! Yardım!" diye bağırdı ses. Sanki biri zor durumdaydı. Fısıltı aşağı baktı. İnce bir dala tutunmuş küçük bir sincap Sarıcan'ı gördü. Dal çok yüksekteydi ve Sarıcan korkmuştu. "Sıkıştım!" diye bağırdı Sarıcan. "Rüzgar esiyor ve daha fazla tutunamıyorum." Fısıltı küçük sincaba acıdı. Fısıltı düşündü. Ona yardım etmeliyim. Ama sessiz bir bulut ne yapabilirdi ki? Ağaca tırmanamıyordu ve Sarıcan'ın duyabileceği kadar yüksek sesle konuşamıyordu. Sonra Fısıltı'nın aklına bir fikir geldi. Yavaşça ağaca doğru yaklaşmaya başladı. Yumuşak kenarlarını bir araya getirdi. Fısıltı çok dikkatli olması gerektiğini biliyordu. Çok hızlı hareket ederse Sarıcan'ı korkutabilir, hatta daha kötüsü onu daldan düşürebilirdi. Yavaş yavaş Fısıltı yaklaştı. Orman nefesini tuttu. Ne olacağını bekliyordu. Rüzgar bile sessizleşmiş gibiydi. Sarıcan, Fısıltı'nın yaklaşmasını izledi. Ne yaptığından emin değildi ama biraz daha güvende hissediyordu. Bulut çok nazik görünüyordu. Fısıltı tam Sarıcan'ın üzerindeyken durdu. Kendini dev bir pamuk topu gibi çok yumuşak ve kabarık hale getirdi. "Atla Sarıcan!" diye fısıldadı Fısıltı. Olabildiğince sessiz bir şekilde. "Seni yakalayacağım." Sarıcan onu zar zor duyabiliyordu ama anladı. Sarıcan derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı ve sıçradı. Bu, hayatında yaptığı en büyük sıçramaydı. Bir an için Sarıcan uçuyormuş gibi hissetti. Sonra Fısıltı'nın kabarık yüzeyine yumuşak bir şekilde indi. Sarıcan gözlerini açtı. Güvendeydi. Gördüğü en yumuşak, en kabarık bulutun üzerinde yatıyordu. "Teşekkür ederim Fısıltı," diye cıvıldadı Sarıcan. "Beni kurtardın." Whisper gülümsedi. Sadece Sarıcan'ın görebileceği yumuşak, nazik bir gülümseme. "Rica ederim Sarıcan," diye fısıldadı geri. "Yardım edebildiğime sevindim." Fısıltı, en sessiz bulutun bile büyük bir fark yaratabileceğini biliyordu. Fısıltı, Sarıcan'ı nazikçe orman zeminine geri indirdi. İnmesi için güvenli, sağlam bir dal buldu. Sarıcan dala atladı. Tekrar sağlam zeminde güvende olduğu için çok mutluydu. "Tekrar teşekkürler Fısıltı," diye seslendi Sarıcan gökyüzüne. Fısıltı bu sefer biraz daha parlak bir şekilde gülümsedi. Fısıltı tekrar gökyüzüne yükseldi. Ormanın sırlarını dinlemeye devam etti. Ama artık yeni bir arkadaşı vardı. Ve bazen rüzgar tam uygun olduğunda Fısıltı ve Sarıcan birbirleriyle konuşurlardı. Buluttan sincaba, arkadaştan arkadaşa sırlarını ve hikayelerini paylaştılar. O günden itibaren Fısıltı hala sessiz bir buluttu. Ama artık yalnız değildi. En küçük sesin bile duyulabileceğini ve en sessiz bulutun bile bir fark yaratabileceğini öğrenmişti. Peki ya Sarıcan? Daha dikkatliydi ama yine de maceracıydı. Korktuğu zaman bile her zaman onu koruyan biri olduğunu biliyordu. Ve böylece Fısıltı ve Sarıcan sonsuza dek mutlu yaşadılar
ve en beklenmedik arkadaşların bile dünyada en büyük farkı yaratabileceğini kanıtladılar.